Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un placer inmenso pa nos ta ahi awe hunto cu bosan y mas tanto ainda pa nos comparti un programa asina interesante, asina bunita manera esun cu nos tin awe. Bosan ta corda di un personahe ya emblematico di nos television specialmente pa loke ta trata aspecto educativo, ciencia y un cos importantísimo ku ta papiamentu. Mi ta papiando di nos bon amigo Leo Floridas. For di momento ku Leo Floridas a bai for dje mundo terrenal aki, su kasá, Natasha van der Dijs, a disidí di tuma, manera nan sa bisa, e bandera ku semper Leo a tene den su man pa transmití konosementu, pa duna un aporte pa loke ta enseñansa, aprendisahe, pero muy especialmente den e kampo sientífiko, di tur e kosnan ku tin di haber ku ku hende, etcetera, etcetera. Nan a bin ku un proyekto di quiz ku tabata sumamente eksitoso i e quiz a a krea su rais, a a traha su fundeshi i awendia Nos tin nos dilanti kinan un proyecto mas y ta p'esey awe nos invitado ta señora Natasha van der Dijs kende ta bay splica nos un tiki mas tanto di loke e proyecto aki ta nifica y con bosnan por haci pa participa. Natasha un feliz anochi, danki pa ta ahi hunto cu nos, feliz, contento di tene bo hunto cu nos paso semper cu bo ta bin cerca nos ta cu cosnan bon. Danki German, danki, danki p'e oportunidad pa nos por promove. E speurtocht akinan. Speurtocht, kiko ta? Speurtocht ta nera un búskeda di clues. Ke men bo ta haña un lista di pregunta òf indikashon, anto bo tin ku bai buska nan. Pero e speurtocht e biakinan ta den kuadro di e proyekto di kues i e ta di e aña aki e ta di biologia humano. Oh, ok, ok, Sí. ok, ok. Den 2019 e tabata astronomia, ku tabata e promé buki di Leo. E biakinan e ta di biologia humano, ku mi ta kere ta adekuá tambe despues di temporada di covid etcetera, pasobra aña pasá nos no por a hasi nada. Dus e aña aki ora nos di laga nos retom'el atrobe. E e ta un proyekto speshal pa skolnan di fundeshi. Ke men e speurtocht akinan e ta pa muchanan di grado grupo, grupo seis, grupo shete, grupo ocho ku ta mas o menos den edat di nuebe pa diesdos mas o menos mi ta kalkulá. Pero nan tin ku bai ku nan mayornan. Pero, pero, pero e ta bai a traves di kada skol of e ta habrí? No, no. Lokual sí nos a hasi, promé ku skolnan a sera, nos a hiba pa tur e skolnan. Por ta por a falta un, un dos, tres ku nos no a alkansá, pero e mayoria a haña e poster. I e mayoria a haña karta tambe ku nos a manda pa mail i ku nan lo a keda den e den nan lokual nan ta yama klase jojo, un forma di komuniká ku mayornan. Anto nan lo a keda di bisa e mayornan, mira ta bai tin tal aktividat den fakansi, boso por inskribí. Dus nan a manda e poster, mi ta komprondé digital i e informashonnan digital p'e mayornan. Pero mientras tanto tambe nos a parti rond caminda tur rond caminda nos a parti e posternan. Tin hende cu a inscribi pasobra nan a wak e poster den Punda, tin hende cu a inscribi pasobra nan a wak e poster na supermarketnan. E asina ei. Dus, pero lo mi ke pa mas hende inscribi. Si, pasobra e ta algo, e ta leuk, bo ta pasa un rato contento, bo ta comparti tempo cu mayor y yu ta pensa. Ta bay pensa huntu. Sí. Ah, guarda mi, nan a bisa, ah, nan mi pensa algo asina aki na nan, no mas. Nan a bisa algo di hole, ato nan ta bisa tal tal cos. Ke men ora mi pone unu ke esei otro, ah, ta tal caminda. Ok. Ke men bo ta haña e lista numerá ku instrukshonnan. Ok, ok, ok. Kada tim, mayor ku yu, ta haña e lista. Nan ta haña tambe mapa den kual nan por move. Ok. Pa esnan ku no, pa esnan ku no konosé e tipo di aktividatnan aki ta manera un scavenger hunt. E ta manera un scavenger hunt of locual nan ta yama treasure hunt. Na spañó nan ta nan ta yam'e búskeda di tesoro. Correcto, correcto. Awo e e e e e parti di biologia humano con con ki mi tin cu busca? Ki mi ta bay haña? Awo t'esei ta cos bo ta puntra mi mucho pasobra bo tin cu tin algo semper tin un aspecto di e curpa humano. Semper tin un aspecto. Ok, pero di, si, sin, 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 sin descubrí e loke bosnan ta bai pone, pasobra si no, nos ta daña cos. Sí, pero no. Djis pa mi tin un idea, nan ta bai haña nificacion di algo of un obheto scondí of of No, no, oh. no, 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 no. Sí, nan ta wak, nan, sí bo tin educacion, bo tin un indicacion ki bo tin cu busca p'e. I na unda bo tin cu busca p'e. Esei ta e dos aspektonan di kada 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 pregunta òf indikashon. Sí? E aspekto humano, e aspekto di unda mi ta bai hañ'el. Anto ora bo yega n'e, pa bo sa ku bo a yega n'e, bo tin ku saka, bo tin ku kada, nan tin ku bai ku nan selular ku nan por saka potrèt. Esaki mi a kumpli kuné. Asina ei. Ato cada Bo ta file of bo ta manda emisora? Ora bo saki potret? No, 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 no. Bo tene Bo tene den bo einan. file? Bo tene einan. Pasobra bo ta sigui e sekuensha Ok, ku tene. ok, ok. Bo ta sigui e sekuensha. Ok, ok, Sí? ok, ok. I nos ta bai ta, e ta tuma luga den Punda. Aha. Na Wilhelminaplein nos ta reuni einan, nan tin ku bin bek. E ta di nuebe or pa diesun or. Mhm, mhm, mhm. I e ta sumamente, mira, no mas ora nos ta hink'é den otro, nos tabata hari, nos tabata gosa, pasobra, ya, tin partinan, tin partinan bo, ku ta asina obvio dje kurpa i te partinan asina obvio di funshonamentu dje kurpa, pero tambe bo mester sa tòg un tiki di punda i kiko tini. Kiko tini den punda. Ok, ok. Sí, paso e ta yuda bo. I nos, pero nos ta pone, nos ta buskando boluntario tambe na sitionan klave ku bo por rekonosé nan, anto sea nos ta pone algu, anto ku bo por rekonosé nan, ku bo por hasi pregunta, ku nan por yuda indiká bo. Ok, ok. Sí, bo mester sa e papiamentu i no tin wega di palabra tambe. Ke men bo mester sa ingles tambe un tiki, un tiki. Pero e ta algo supremamente agradabel i bon nos a kalkulá mas o menos dos ora. Nos mes a kanele tambe. Ah si? Klaro! Bo ta kanele pa bo por haña e e e hintnan, e klusnan. Ya, ok, ok. Dus tabata tabata hopi leuk. Bo sa ora bo ta sinta en keda en otro. Ora ku ora ku ta trata di transmití konosementu, ora ku ta trata di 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 siña nos muchanan bai dilanti di mes bo ta sinti un satisfakshon. Pero aparte di esei e kompartí ku nos hubentut, e kompartí ku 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 e muchanan ta krea un ambiente masha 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 great. Pero bo sa tambe ki mayornan, anto ora e mayornan a a nan nan por nos tin ku bisa esei tambe no, nan por bèl, nan mester registrá pa mi sa mas o ménos pasobra bai tin un sorpresa chikito asina na final. Oh, ok, ok. Nan mester registrá e muchanan pa mi por sa ku kuantu mucha nos ta konta. Ok. Anto. Nos tin, nos tin, dispensá mi un ratico, Natasha. Nos tin un tiki di e concepto, nos a bai sigui papia un tiki mas en profundidad, sin revelá mucho di loke cos aki, pasobra si no, e ta, e ta, nos ta daña e, e, e programa. Pero pa nos cuminsá fo'i cuminsamentu, muchanan di grupo seis, shete Shete i ku ocho ocho. di skol di Fundeshi. Correcto. Awo, e muchanan, ki nan tin ku hasi? E muchanan, e no tin un relacion directo ku skol, Ta e muchanan ku e mayor of e maestro tambe ta envolví? No, No, solamente no. e Skol mucha. no ta envolví. E Ok. úniko envolvimentu dje skol ta ku ora nan a pasa e informashon pa e mayornan. Ok, ok. I tin mayor ku a inskribí, pero ku nan no haña informashon di skol, nan a hañ'el dor di wak e poster di un otro kaminda. Ok, ok, ok. I awor ku nan ta bai wak aki na Bonochi Kòrsou. Anto, una vez ku nan ta hañando informashon serka nos aki den e programa, kiko ta e next step? E next step ta inskribí. Digital, nan ta. E tini, riba e poster, German te abou na e poster, Ok. tini e number. Nan por yama e number 523 8728. Ok, bo ta wak riba pantaya tambe. Tin un email address tambe. Si. Laga mi ripití e number un bia mas, Sigur. German. 523 8728. 28. Ok. Anto nan por yama òf WhatsApp. Semper mi ta kana ku mi telefòn. Tambe mi ta kontestá. Sino ku awor aki nan m'a lubid'é na kas. Ke men, pero awor mi por wak tòg si ta tin yamada. I tambe tin email, nan por email na Science Award. Leo Floridas. Leo Floridas. @gmail.com. Gmail.com. Bo ta wak riba pantaya tambe. I di forma ku bo ta inskribí. Tin algun kosto pa inskribí, Natasha? No, ta kompletamente gratis. Kompletamente gratis. Ta kompletamente gratis. Henter proyekto di quiz ta di sponsor dor di Prins Bernhard Cultuurfonds. Prins Bernhard Cultuurfonds. E bia pasá nos a hasi den e parti di astronomia, den vakantie. Nos a hasi na riba e parkeerplaats bibliotheek. Tabata tini hendenan di astronomia Kòrsou. Nan a bini ku nan teleskop, mayor i yu. Tabata tin un hopi akogida. Mi ta sa ku bo sa tantu hende lo ta tin interes. Nan a bini manera un banda un shen hende asina. Nan a wak den teleskop. Masha leuk mes. Bo sa e dia ei tabata tin kua planeta tabata tin ku bo por a wak di aserka ku su lunanan. Tabata hopi agradabel. Hopi bon. Hopi, hopi agradabel. I ora nos a pensa, ya, p'e biaha tambe nos ke hasi algu komo warm up. Wak, manera si mi bisa mi menshoná un órgano, por ehemplo. Si? Anto mi ta splika algu di e órgano den e speurtocht. Ku nan tin ku haña algu ku ta relashoná ku e órgano na tal parti. Si? Nos lo kologá e plachi ku nan por rekonosé einan. Tin kaminda ku bo no tin nodi pone plachi pasobra e ta papia pa su mes. Korekto, korekto. Pero bo ta duna hent di kosnan di kurpa. Pasobra kurpa no ta los for di medio ambiente. Klaro, klaro. I ta meskos ora nos papia di biologia humano, nos ta papia di anatomia, nos ta papia di fisiologia ku ta e funshon. Nos ta papia di higiene, ku e siensia di higiene ta e siensia di e higiene dje propio kurpa i di ambiente. Sí? E ta algu ku ademas ta krea un espasio durante dje dianan aki ku ta tin asina tantu paralisashon di tur kos. Kaminda famia no tabata haña spasio pa bai kompartí huntu pa motibu di lockdown, pa motibu di prevenshon, pa motibu di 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 etcetera. Tur loke nos sa ku e e e e e nobo aki, e Kòrsou nobo, e mundu nobo aki a trese kuné. Mi ta kere ku esaki ta un oportunidat inkreiblemente dushi pa mayor ku su yunan bai kompartí, kana den Punda. E I sentro un di ta siudat. yuda otro pensa. Korekto. Un ta E na yuda otro korekto. pensa, nan ta forma un team. Dus ta esei ta e parti dushi. Ok. Anto tambe lokual ta yuda ku riba Instagram e e buki di biologia humano di Leo, nos ta usa esei komo base. Anto klaru bo ta adaptá i nos ta purba hasiel agradabel i nos ta post algu riba Instagram. Ke men e ora si e mayor follow e Instagram ku ta Science Award Leo Floridas, e por wak e postnan, e por wak kon a bai bia pasá. Bo sa, German, tabata masha bunita mes bia pasá. Pasobra kòrda ta un tema mas ku astron biologia humano ta mas propio ainda, bo sa, bo bo ta hañ'el. Pero astronomia rònt mundu muchanan na skol fe di kleuter na Colombia asta tin un kleuterschool ku ta konosí ku nan ta forma gruponan pa bai NASA. Sí. Sí, masha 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 kos mes, masha bunita. Anto nan tin telescoop tur kos. Anto mi ta bisa si rond mundo muchanan di bo sa skol básiko. ta haña e materia kinanan, ora dikon nos muchanan no. Anto mi ta komprondé pa skolnan, nan tin hopi kos kaba riba nan skoudernan. Si, si, si. I pero e skolnan ku a sigui te na final, bo sa no, mi ta kita mi sombré pa nan. Werkelijk. Pasobra m'a bishitá tur skolnan, no m'a train ku nan, kon di train ku buzzer, etc. M'a wak kon for di eigenlijk nada. Juffrouwnan ta bisa bo, di kleuter ta bisa bo, pasobra ta for di tweede kleuter. Dus grupo 2, grupo 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ta skol ta forma un team, anto e skol ta bai partisipá i kompetí kontra otro skol. Ora m'a wak, Don Sarto di Banda Bou, a bai ku brons. Bo sa mi tabata asina kontentu pa nan. Ora ku Monseñor Ellis, net na Piebrug, Korbon, west di Kòrsou, mei mei di Kòrsou, el a bai ku silver. Anto pa banda riba, Sint Franciscus a bai ku oro. El a haña e trofeo, e muchanan tur a haña nan medaya, tabata algu supremamente leuk. E skolnan a kompetí kontra e otro. Mira, semper ta keda, tin skol ta bisa sí, pero nos no ta bon prepará dikon pone nos muchanan pasa dor di algu asina. Pero si bo no ta konfia den bo muchanan, bo mes no inbertí tempu aden. Ma wak kon skolnan a inbertí tempu pa yuda e muchanan pa semper un semia ta keda, Herman. Un semia ta keda. Pero ora e speurtocht akinan, dus ora e mayornan tambe mi ta bisa nan subi Instagram, bo mes get involved. Claro. Bo komprondé? Wak e postnan ku tini. Purba di splik'é si bo mes no ta komprondé, subi YouTube, buska e palabra klavenan, pasobra e palabra klavenan nos ta pone, e ora ya, kada ken tin ku hasi nan tarea di buska mas leu. Bo komprondé? Dus pa e mayornan tambe ta hopi leuk esei. Awo, importante ta pa nos mayornan wak komo un aktividat di nan ku su yu, no komo un aktividat di e yu ku mi ta bai yud'é. E ta un No. kos den famia. Kasualmente, mi ta haña ku ta valiosísimo e momento pa mi probechá ku señora Van der Dijs ta akinan, pasobra mi sa di Natasha su eksperensia, su formashon profeshonal, ku por duna nos un tiki di orientashon di loke ta e relashon di mayor ku yu. Nos tabata resientemente den un sentro di divertishon públiko na Kòrsou, pa mi no menshoná lugá, lugánan kant'i awa kaminda hopi hóben ta, i nos ta mira kuantu hóben ta bai bin, kuantu mucha chikitu, pasobra mi no por yama nan ni hóben, mucha chikitu, su so den oranan lat di anochi ta bai bin i bo ta ripará ku e orientashon no ta ei, ora ku bo ta mira e kondukta, e komportashon, kosnan ku ta susedé, anto no ku mi ke kritiká nos muchanan, no ku mi ke generalisá, pero esei ta un dje tantísimo elementonan ku ta duna mi atrobe e sosten na e pensamentu ku nos tin ku insentivá aktividatnan pa mayor kompartí ku su yunan. Pasobra tin biaha e mayornan no tin e inisiativa kisas di ke mi por hasi ku mi yu. Pero ora ku tin un oportunidat asina aki, no laga e pasa bai. Probechá di kompartí ku bo yunan di algu ku ta sumamente valioso pa e interrelashon di mayor ku yu. E ta bai siña riba e kurpa, e ta bai kurpa humano, e ta bai siña riba sentro di siudat i e ta bai krea un rato sumamente agradabel pa kompartí. Awor, kon bo ta sinti, Natasha, ku den nos komunidat e relashon di mayor ku yu e ta manera e ta kibra masha masha lihé, masha masha yòn? Pero bo sa ki ta pasa, Herman? Sosiedatnan ta bai kambiando i forma di eduká tambe ta bai kambiando. Antes tabata mas outoritario, edukashon outoritario, tantu na skol i tantu na kas. Mayor ta bisa ta asina ke ta, na skol ta bisa, te leerkracht ta bisa ta asina ke ta, ta asina e ta, anto abo ta kopia. No, pero awor akinan e ta mas kaminda ku bo ta tin un interkambio. di pensamentu, interkambio di aktividat. Klaro, esun mas grandi ta guia. I na skol tambe ideal lo ta si esei ta tuma lugá. Bo ta hende hopi den den nera por ehempel den international schools etcetera ku ta ya un un sistema muchu mas ya. I nan tin hopi énfasis tambe riba siensia pasobra siensia ke ta hasi e ta pidi bo opservá. E ta pidi e ta pidi bo Observá, interaktuá. Anto, den e aktividat akinan bo ta haña ku e mayor i e yu, manera bo a bisa German, e no ta e mayor ta bai yuda e yu. No, en absoluto. Nan tin ku yuda otro. Korekto. Nan tin ku yuda pensa huntu. Pasobra por ta e mayor sa un tiki dje historia, pasobra un tiki historia den Punda tambe bo ta haña un tiki di historia. Mi ta divulgando algo einan. Pero, pero ta importante. No, no, no. Pero e ora ei bo ta haña i e mayor sa unda sierto kamindanan ta. Anto, pero e mucha ta bisa, No, pero wak, ta skibí akinan tal, tal, tal. Ta p'esei nos a kohe muchanan mas grandi, di nuebe pa riba, ku ya e nivel, e desaroyo kognitivo ta tal ku e nivel di rasonamentu ta otro. Sí? Ku nan por interaktuá. Ke men mayor i yu ta bai interaktuá pa yega na algu. I e bunita ta, wak, esaki no ta kompetensha. Esaki ta algu leuk pa abo, abo ku bo mes, abo ku bo mayor, sí. I despues tòg tur hende ta reuní hunto, tur nos ta wak ken si tin, ken no tini, ken no por a haña tal klu, nos ta divulgá, asina. Ya, ya, ya. Interesante. Interesante pasobra atrobe mi ke ripití e e e echo ku nos tin akinan un oportunidat kreá kaba. Tin bia nos tin ku buska ki nos ta hasi ku nos muchanan, spesialmente temporada di fakansi. Sine, ok, masha bon. Tin pelikulanan bon, tin pelikulanan pelikula menos bon, pero al fin i al kabo e ta un oportunidat pa bo sali ku e muchanan. Laman, ok, nos ta bai laman. Pero esaki ta algo ku no mi mi por bisa didáktiko, no? Algo. E ta didáktiko i tambe di wega. Korekto, di dibertishon, pero alabes bo ta atkirí un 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 konosementu ekstra, tantu di e parti di kurpo humano, e parti biológiko, manera ta bisa kinan, komo tambe di loke ta nos sentro di siudat, ku ta algo ku awor awor ei ku ku Natasha a menshoné, nos tin un falta di konosementu hopi biaha di loke sentro di siudat ta nifiká. Kuantu kuantu estatua tin den sentro di siudat, por ehèmpel. Kisas e ta bai duna bo e oportunidat di pasa banda di un manera ei ku hopi biaha e muchanan no sa ken e ta, e no sa ki ta nifiká. Anto ta un oportunidat pa bo splika e muchanan ken e ta. Djis pa mi pone un ehèmpel, no? Pasobra en bèrdat nos nos parti históriko ta un tiki debil den nos, no solamente muchanan, te hasta hende grandi, nos, dor ku nos no tin e formashon nesesario di nos propio historia, manera mi mester ta fo'i chikitu na skol, tin hopi buraku ku kisas eksperiensia ta duna hende mas grandi e oportunidat di por splika nos muchanan, pero nos muchanan mes no sa. Natasha, ku bo permiso nos ta bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bai kontinuá ku mas di e kombersashon interesante ku señora Natasha van der Dijs i e vakansi speurtocht. Korekto. E ta bon, no? Ok. E ta tur afó. Di Biologia Humano ku ta bai tuma lugá djasabra dia 31 di yüli i e ta for di nuebe or di mainta pa djesunor. Un rato sumamente grato pa kompartí ku nos muchanan. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agencia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposicion e manera mas safe y confortabel pa dispidi bo difunto den compania di bo sernan kerí, amigunan y conocir. Nos drive-thru ta permiti un bishita oportuno pa condoler e famia, wardando distancia social di acuerdo cu e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayo y famia ta aprecia bo bishita di condolencia den tur comodidad y siguridad. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Mi amigunan, prevenshon di Covid no ta depende mas di un kuarentena, e no ta depende mas di un lockdown, e no ta depende mas di un medida di gobièrnu. Prevenshon di Covid diesnuebe ta depende di un uso responsabel di tur e medidanan ku ya a lo largo di tur e lunanan aki Gobièrnu i outoridatnan tantu di Kòrsou komo outoridatnan sanitario di salú rònt mundu a duna di konosé. Nos konosé tur e medidanan di prekoushon. Esaki ta un di nan, Laba bo man konstantemente ku awa i habon. Usa hand sanitizer ora ku bo yega na kualke lugá i purba abo mes di kana ku bo Dosis personal di alcohol of hand sanitizer. Nos no por exigi na niun hende cu tin cu duna nos algo pa nos cumpli cu nos responsabilidad. Ta nos mes responsabilidad di cana cu nos mondkapje, ta nos mes responsabilidad di cana cu nos hand sanitizer, cu nos alcohol y di tuma e medidanan di distancia fisico, distancia social. Evita e lugarnan cu aglomeracion i evitá kontakto ku superfisienan ku hopi hende ta mishi kuné. Por lo tanto, tur e medidanan ku ya gobièrnu a tuma den pasado ta konosí, pero e responsabilidat ta keda den man di kada un di nos pa prevení e plamamentu di Covid diesnuebe no solamente den e seno di nos famia, di nos komunidat i di henter Kòrsou. E responsabilidat pa nos salú ta un responsabilidat di kada un di nos. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba shete shete shete, Helming Magno Wiels Boulevard, den e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaico, nos tin un cantidad inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parce parket, pero ta porcelanato. Nos tin terracota y nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa cada area di bo cas. Rondó di bo pool, paden di bo kurá, den bo hardin, nos tin un model pa bo. Nos ta hib'el te den bo port di kas i nos ta duna bo e preis ideal paso no tin mihó. Aba shete shete shete. Sharon nos ta papiando di un proyecto sumamente bunita, interesante, constructivo y recomendabel pa e comparti entre entre mayor cu yu, entre henter e famia. Pues asina aki bosnan tur ta invita pa participa den e proyecto aki. Cu permiso di nos invitado, señora Natasha van der Dijs, nos ke corda bosonan cu nos ta yega na bosnan danki na aba Shete shete shete, aya na Helming Magno Wiels Boulevard. Bosan ta bai den e den e boulevard, den den Helming Wiels Boulevard, i ora ku bosan ta yega na e kruse ku Amerikaweg, entrada di Amerikaweg, nèt den e punti hanchi tin un edifisio blou, grandi. Einan nos ta. Aba shete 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 tin un kantidat inmenso di klenku, bo sa, pa bo pone den bo den bo hardin. Den bo kura di kas, pero no ta e klenko tradishonal ku nos konosé, esun di buta den asera, di buta riba kaya. No, esakinan ta klenko masha bunita mes, diseñá pa nos mes, traha pa nos mes i ku un kantidat di, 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 ami ta yama nan atributo. ku bo por pone pa bo kombiná bo klenkunan i pa bo hasiel e mas nechi. Nos tin na koló, nos tin kantidat di mosaiko, nos tin porcelanato, nos tin terrakota, nos tin pego di e mihó kalidat, nos tin sement, nos tin un infinidat di kos. Si bo ta traha den bou, mi ta rekomendá bo pasa aya nanan na Aba shete shete shete, kombersá, kombersá ku nos amigonan e nanan i sigur bo tin un proveedor ku por duna bo tur loke bo tin mester pa ofresé na bo klientenan produktonan di kalidat i na e mihó preis aya na Aba shete shete shete. Na nòmber di Labdemed, Laboratorio de Médicos, durante di henter e temporada aki nos a sa di fleksibilisá nos manera di duna servisio. Semper nos ta kasá ku e palabra konfiabilidat. Esei ta nos emblema, konfiabilidat. Pasobra e servisio di laboratorio ta e promé pida dje kadena di e e struktura di salú. Pa bo pa bo kuminsá un tratamentu bo mester bai laboratorio inisialmente pa bo sa kiko e situashon ta, pa e dòkter sa kon e pashènt ta. Por lo tanto, bo mester tin konfiabilidat riba resultado ku bo ta haña i ta p'esei semper Labdemed a traha manteniendo semper su emblema di konfiabilidat dilanti. Pero e epidemia, e pandemia di Covid aki a pone ku nos mester a ekstendé e manera di duna servisio manteniendo semper e kompromiso di konfiabilidat, pero hasiendo mas fleksibel e manera di duna servisio paso tur kos a a bira un tiki mas difísil den e temporada di e pandemia. Muy especialmente den e tempo di lockdown, pero ainda ke tur bai tin e conflicto di cada bia mester haci test, mester haci retest, mester haci PCR, mester haci, anto Labdemed tin pa bo un cadena di hende, un grupo di hende profesional dunando bo servicio unda cu bo ta, es decir ta pesey mi ta bisa bo nos a flexibilisa e servicio pasobra Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos, na nòmber di e agensia funeraria El Señorial. El Señorial ta un empresa ku despues di trinta i tantu aña dunando servisio riba tereno funerario, a sa di modernisá su servisio i nos a instalá henter un drive-thru spesialmente diseñá pa duna servisio ku e komodidat, ku e e konfiabilidat i e siguridat espesialmente den e temporada di covid aki previniendo e kontagio i atendiendo ku e regulashonnan di gobièrnu ku a pone ku solamente tantu hende mester a bai ku tal ambiente mester ta disponibel pa tantu hende drenta anto den e pensamentu moderno semper di El Señorial nos a pensa di diseñá e auténtiko drive-thru ku nos tin Caminda bo por pasa libremente den corto tempo sin ningun riesgo y semper manteniendo nos filosofia di servicio cu respet tanto pa e difunto, respet pa e famia, respet pa e bishitantenan y dunando tambe respet pa cu e regulacionnan gubernamental pa duna cumplimento na e protocolnan di Covid diesnuebe. Agencia Funeraria El Señorial. Y na nomber tambe di Bombini Supermarket. Esta dushi pa haci compras den Bombini. Den un ambiente great, den un ambiente di cas, den un ambiente di famia. Caminda nos ta guarda bo tur dia cu productonan fresco, un variedad grandi, nos carrinan bunita, cora cora, corta manera bo ke, den tempo cu bo ke y ademas semper cu un servicio extraordinario. For di momento cu bo drenta, Ademas di ku nos ta kumpli ku tur e protokolnan di Covid diesnuebe, nos ta duna bo servisio pa bo ta kontentu, pa bo hasi kompras den armonia i ta p'esei nos tin tantu hende ku ta preferá e servisio di Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo kas. Bon Bini ta bo kas. Welsonan nos ta continua cu mas di nos programa, conversando awe cu nos invitado, Doctora Natasha van der Dijs. Nos ta papiando di un programa sumamente great cu a nace despues di tur e trabou, of mihor bisa haciendo uso di tur e trabou previo cu nos amigo Leo Floridas a haci a lo largo di henter su carera, a lo largo di henter su bida, manera nos a bisa un rato pasa, caminda Leo a dedica na estudionan cientifico, realisacion di buki y no solamente esey pero transmision. Aki na bo planta Tele Kòrsou durante hopi aña Leo Floridas tabata t'ei dunando nos semper konosementu, sabiduria a traves di kada programa. I ta p'esei awe huntu ku su kasá Natasha van der Dijs nos t'ei pa papia di loke Leo a laga atras despues ku el a bandona nos e mundu aki i Leo a laga un legacy, un legado di konosementu i di eksperiencianan akumulá ku a traves di e diferente programanan ku Natasha i su ekipo di trabou ta hasi pa desaroyá programanan di konosementu i espesialmente den e kaso aki di e kuerpo humano, di e kurpa humano i ku tin di aber ku biologia. Laga nos kontinuá ku mas di nos kombersashon interesante ku Doktora Natasha van der Dijs. Shanan nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado señora Natasha van der Dijs. Nos ta papiando di un programa ku tin di aber ku e proyekto di Science Award di Leo Floridas ku ya nos a bisa na kuminsamentu un persona ku a dediká Mi ke mi ta kere ku henter su bida, Natasha, no henter su bida, mi no por bisa un parti di su bida, henter su bida na e divulgashon di aspektonan di ku tin di aber ku siensia, astronomia, e fisionomia humano, biologia, infinidat di temanan sientífiko, publiká diferente buki di kual nos a yega di papia den pasado i ku komo legado di tur e obra di Leo Floridas a keda e proyekto aki ku ta un proyekto ku Kada aña, no tur aña, Sí, pero anualmente e evento ta bin bek. Lamentablemente Covid a stroba kos aña pasá, Sí. pero, pero ya, Covid a stroba tur kos. Pero, pero afortunadamente e proyekto ta bek riba pia i um, e ta un proyekto ku ta guiá dor di señora Natasha van der Dijs. Señora Natasha van der Dijs ta dòkter, e ta splika mi ke pa e mes splika E e e alkanse di su doktorado, e ta sikólogo, e ta un persona ku e kapasidat sufisiente pa por a diseñá un programa didáktiko, pero ku alabes ta un ta un programa kaminda bo ta pasa un rato agradabel, bo ta pasa un un rato di dibertishon. I pa bolbe trese e ambiente ku nos ke den nos sentro di siudat, hende ta kana bai bin den Punda i alabes ta siña algu a traves di e programa aki. Natasha, e e e e doktorado ku Natasha a logra ta ta presis riba kiko? E ta e ta un estudio di nos di nos hendenan di Kòrsou. Oké, oké. E yama The Nature of Ethnic Identity Among the People of Curaçao. Ku esei mi a haña e PhD, ta un estudio sikososial di e desaroyo di nos komunidat. Supremamente bunita, supremamente bunita. Pero promé ke esei mi na Bogotá, Colombia, esei tabata na Universidat di Utrecht na Hulanda. Anto na na Colombia den aña fin añanan ochenta. M'a studia psicologia na Universidad Javeriana. Oh, ok. Sí, Ok, great, sí, great, sí, great. sí, un dje mekanan di, Sí, sí, di sí, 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 sí. Anto despues m'a hasi un otro maestria di International Development Education, ke men ta desaroyo di na nivel micro of macro di programanan edukativo. Ok, ok, Si, ok. i ta for dje ángulo ei m'a sinti mi ku mi por a kohe e bukinan ku Leo a skibi, ku ta na nivel di sekundario realmente. Anto pone nan pa skolnan di fundeshi. Ok. I, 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 i no kere, German, no ta fásil, no tabata fásil pa e bukinan ta skibi na papiamentu i tur nos edukashon. Tabata y bo formacion como profesional etcetera keseynan mi ta papiando di e maestronan di skol y mayornan ta na hulandes ke men ora bo haña bo ta lesa e e papiamento y na nivel cientifico y ta esey Leo tabata ke pa a traves di e idioma a traves di ciencia bo alsa e nivel di pensamento di nos pueblo ku nos muchanan por sinti nan igual. Papia di un tema den nan propio idioma, ku bo no tin e barera di e hulandes di mi tin ku kòrda ta kiko, paso siensia ta mas, E ta asina propio eigenlijk si bo wak bon. Siensia ta masha masha propio, no ta los for di no ta los for di hende, no ta los for di e kurpa humano. Mi ta kòrda un bia mi ta papia ku un médiko di kas, un dòkter di kas, anto e ta bisa mi, Natasha ta inkreibel, e latino ta drenta mi konsultorio, e ta bisa mi eksaktamente, doktor, na e nivel aki, na e nivel aki nanan, mi pankrias, mi kiko, mi tal i tal i tal, ku nòmber propio. Mi ta sinti tal i tal i tal. Pero nos hendenan no ta no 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 ta hasi ele. Sea ku bo bo no hañi ele òf sea ku bo ta bo no ta kòrda e nòmber na hulandes òf sea ku bo no sa e i no ta importá na ki nivel. Bo komprendé? Anto esei esei tabata meta di Leo semper. Pasobra e ta bisa siendo un pais multikultural i multilingual realmente, esei mas skibi tur e skolnan tambe den e karta i plus e bestuurnan di skol ku eigenlijk e nos ta bai hasi e quiz i tur e kosnan na papiamentu pero esei ta kita ku bo tin ku hasi bo tin ku bo mes tin ku bai buska bo materialnan i i bo por buska na hulandes, bo ta buska na ingles, bo ta buska na spañó i bo ta adapt'el na bo grupo, na e grupo ku bo ta trahando kuné. Anto einan bo ta selebrá nos multi nos multilingualismo i honra bo propio idioma ku ta papiamentu. Exacto, exacto. Bo comprende? Haciendo e propio. I ora bo sa no ken ora e e ku esta tumando lugar e preliminarnan i tambe e final, Ora mi ta wak e muchanan ku ki propiedat nan tabata para einan i defendé nan kosnan, kontestá, bo sa no, wèrkelijk. Mi, awor aki mes ku mi ta konta bo, mi kurpa ta kaba un tiki kippenvel, pasobra esei Leo lo a gusta un mundo. I tambe awor aki den bo sa kiko ta leuk? Ora ma promé ku skol sera, nos a bai tur skol. M'a pone un mehinta, mi di, mi ta kuminsá ku e skolnan di banda abou promé. Anto despues mi ta bini ariba. Ora m'a yega na tal skol, nan di ku mi, anto mi ta splika nan, nan di ku mi, Si mi sa, nos sa, don sa toga na bia pasá. Dus un skol di banda abou. Sí, sí. Pero e bia aki nos tambe ta bai p'e. Ah, ok, Un ok. ta motivá otro. Sí, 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 Un sí, ta sí, motivá sí, sí, otro. sí. Anto esei tabata asina bunita. Dus mi ta spera ku e biakinan e tin mas akogida. Nos a pasa, nos a gosa un bòl i mi ta kere e e muchanan semper bo sa to mi ta tin mi tin nele pero si ya si hendenan subi Instagram nan ta wak tur e potrètnan tur e kosnan ku a tuma lugá bia pasá tur e postnan ku tini i siensia ta keda kambia si siensia ta keda kambia kada Riba bes tin kos nobo. Instagram nan ta hañ'ele nan ta hañ'ele kon nan ta hañ'ele? E Science Award. Ok. Leo Floridas. Ok. Science Award, Leo Award Floridas. Leo Floridas. Perfecto. Ok. I nan ok. mes por follow e ora ei. I un tin e ta e ta un site ku no ta follow ningun hende pasobra e ta puro un site edukativo kaminda bo ta pone e postnan. Ja. Ja, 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 ja. Dus dus werkelijk i nos ta hasiendo nos best pa hasi e postnan mas agradabel posibel. German, nunca den mi bida mi tabata riba social media. Anto e mucha yora ta bisa mi, Natasha, no, bo mester Instagram, bo mester kiko, bo mester kiko. No, bo tin ku hasié den tal forma pa e keda bunita. Ya, ya, ya. E ta, e ta, e ta, e si es. Great, bo ta siña, bo ta siña i nan ta coach bo. Ya, great. Sí, manera bo ta bisa, nos ta siña di nan i nan ta siña di nos. Pasobra hoy dia nos tin hopi kos di siña di nos muchanan tambe. Natasha, pa nos konkluí, laga nos ratifiká e djis e konsepto pa esnan ku a sintonisá nos un tiki lat i e manera pa inskribí, fecha i ora. Ta trata di un speurtocht. Speurtocht di biologia humano, e ta bai tuma lugá den Punda. Dia 31 di juli pa grup muchanan di mas o menos nuebe pa diesdos aña mi ta kalkulá grupo seis, grupo shete, grupo ocho di skol di fundeshi. Nan mester bini ku nan mayor i mester inskribí na tempu. Bo ta bini ku bo bòter di awa, pero ora bo bèl bo inskribí òf ora bo mail tambe Mi ta tuma kontakto ku bo bèk pa mi laga bo sa bo yu ta inskribí i òf boso ta inskribí, mayor i yu ta inskribí. I ègt ta al pasa un rato kontentu, hari, buska, Sigur. opservá. Sigur, sigur. Sí, esei ta e idea. I si bosan tin algun pregunta adishonal den momento di inskripshon, bosan por hasi kualkier pregunta Semper, ku bosan por semper, tin. semper. Ya bosan ta mira kon amabel Natasha ta, ke men bosan ta bai haña tur sorto di informashon. Natasha, masha danki. Danki No, pa bo German, danki kompania. na bo p'e oportunidat. No, un placer, un placer. Korda shunan e grupo 678 di Skol di Fundeshi e ta dia 31 di juli nuebe or di mainta pa diesun or di mainta. Ke men ta un rato sufisiente pa bosnan kana, eksplorá i siña. Te ki dia tin oportunidat pa inskribí? Mas lia posibel mas mihó, pasobra ora yega un sierto kantidat mi ta sera. Ok, ok. Ke men nan ta bisa esun ku ta yega trempan ta bebe awa limpi. Ke men kuminsá hasi ele promé ku nan sera, e ta kompletamente gratis i Natasha a bisa ku tin un sorpresa na final. Esei si mi ta lag'é mi ta bai puntra masha riba esei. No, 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 no. I e ta un proyekto sigur shonnan ku bale la pena pa partisipá paso ta Un rato agradabel pero ta hopi loke bosan ta bay siña. Natasha danki, un placer. Danki na bo German. Exito, mi ta spera cu hopi di nos televidentenan, di nos muchanan, muchanan hiba bo tata, tata hiba bo yu, mama hiba bo yu, bosan bay hunto y comparti di un rato sumamente agradabel dia 31. Un placer, danki pa e compania y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bonochi Corsou, feliz anochi. Pasenshi mi pueblo pi pasenshi. Mientras tin bida tin speransa. Huntu ku speransa ta gana fe. Hey, yeah. I ku hopi fe den Dios i bo mes, sakrifisio di awe lo ta pa un mihó mañan. Cuida bo mes i cuida e otro. Ban duna amor real na otro. Real, real love. Duna di awa pa nos bampe, bampe. I cu hopi fe den Dios i nos mes, sacrificio di awe lo ta. Pa un mion mañan. Mi pueblo wanta ku fe i speransa. Ban huntu pa un mion mañan. Mi pueblo lanta pa mañan nos por kanta. Victoria di un pais den union. Mi pueblo wanta cu fe y speransa. Ban hunto pa un miyor mañan. Mi pueblo lanta pa mañan nos por canta. Victoria di un pais den union. Victoria di un pais den union. Victoria di un pais den union.